Ceredigion. Iaith. Cymuned. Cyfyd. Cyfeillgarwch. Y Gymraeg. Un peth bach sydd bobl yn neud dros yr iaith Gymraeg, fi'n meddwl, yw helpu bobl eraill i ddefnyddio fe fel dysgwyr. Wel, os yw fi angen rhyw wasanaeth cyhoeddus, y peth cyntaf wi angen yw cael siarad yn iaith yn hunan, sef yn Gymraeg. Oherwydd fel na wy'n teimlo'n fwy cysurus, a fel na wy'n teimlo wy'n gallu'r mynegu'n hunan orau. Mae'n bwysig yn credu i ni fel siaradwyr Cymraeg yn gallu'r defnyddio'n iaith i ni gryfa yn, a felly hefyd iaith i ni'n meddwl trwy hefyd, os boed yn y sector cyhoeddus fel awdurdod lleol, neu bod iechyd, neu meddygfa. Mae'n eitha neis gwybod bod fi'n gallu codi'r ffôn a dechrau'r sgwrs yn Gymraeg. Wel, unrhyw sefyllfa felly wy'n gorfod siarad â rywun yn swyddogol. Siarad Cymraeg yn bwysig achos na beth sy'n meddwl fi'n cyntaf. Mae'n bwysig i fi o ran cyfathrebu trwy iaith dwi'n dewis, hynny yw y Gymraeg, achos fyny fi'n teimlo mwy hapus wrth cyfathrebu. Teimlad cysurus, teimlad mwy gartrefol. Deall, hapus. Mae'r hyder yn y Gymraeg yn well, so fi'n credu fi'n cyfathrebu'n well achos fi'n mwy hyderus yn y Gymraeg. Wel, yr un sy'n digwydd pan i ni'n deall nad yw'r gwasanaeth ddim i gael ar Gymraeg, ych chi'n gorfod ailfeddwl. A dychmygu, wel, mae rhaid i fi roi hwn yn yn ail iaith. Mae'r meddwl jyst yn goffod mynd mewn i'r fath o reset mode, os yna'r term felly, ble chi jyst goffod ail meddwl, reit, mae rhaid i fi feddwl hwn ffordd fanol nawr. Felly mae fe yn taflu'r momentum felly. Mae siarad Cymraeg yn rhywbeth sy'n dod yn hollol naturiol. Mae fel cael mel ar y gwefus. Fel eistedd lawr a cael paned o de cwyn. Dydd Gwyl Dewi hapus a gwnewch pethau bach.